Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini Beddemma ara d-yawin ladɣa ɣef temlilit i terbeḥ terbaɛt Buqbu, l'Olympique Buqbu, i qualifiyen zdat l'USM Xencla, ass-akini deg unnar n tmanya, deg unnar n l'Unité Maghrébine, ad xelṭeɣ d win n Sṭif, l'Unité Maghrébine, di Bgayet, tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà amek i rebbḥent trebbuyaɛ. Tessefraḥ terbaɛt n Buqbu, i irebḥen, i qualifiyen ihi zdat l'USM Xencla, mbeɛd imi tqualifié zdat n Muludya Wehran, zdat n Lbeyyeḍ, tessedda tikkelt-akini deg ubrid-is l'USM Xencla i tlata di la Ligue 1 i tturarent. Voilà, donc, ad s-nini bravo i terbaɛt n Buqbu, ad d-nini kan anwa i d-yewwin iswiyen akini, iswi amezwaru yewwi-t-id Raḥal Fewzi di dqiqa tis 19, dɣa en même temps yewwi-d iswi, en même temps, aɛessas n l'USM Xencla yexdem yiwet n lɣelṭa d tameqqrant, grave, dangereuse ɣef umyurar, yesseɣḍel-it, bac ur d-yessawal ara but, taggara exclu, donc expulsé. En plus de ça, akken teẓram diɣenni, yewwi-d Raḥal Fewzi, yewwi-d iswi amezwaru. Ruḥent akken i snat trebbuyaɛ, urarent armi d aḥric wis sin, di dqiqa tis 59, Mebarak Uzidan yerna-d iswi nniḍen icebḥen deg uqerruy ar uqerruy i temyewwaten imenṭagen n Buqbu. Donc, wwin-d iswi wis sin, lweqt ideg tekkat lmeǧhud-is terbaɛt n Xencla ad d-tawi iswi akken qqaren pour l'honneur, neɣ imi ahat teḍmeɛ ad d-égaliser, ur tessaweḍ ara. Au contraire, d Buzerra Fuad i d-yewwin iswi wis tlata di dqiqa tis 93. Voilà timliliyin. D timlilit icebḥen, ɛla kulli ḥal, grosso modo, d lɛali-tt, donc, terbeḥ terbaɛt Buqbu, akka wen-id-nniɣ, tlata yiswiyen ɣer ulac, ilaq la JSK ad d-inspira cwiya di temliliyin akka am tikkini i turar terbaɛt Buqbu. Anda, bien sûr, tella l'ambiance diɣenni, qwan yimferǧen i d-yerzan ɣer dinna, imferǧen Buqbu, rzan-d s waṭas, dɣa tella yiwet la page Facebook n Buqbu, neɣ iwumi qqaren, donc, la page Facebook iwumi qqaren 100% Olympique, tefka-d kra n les vidéos, ma tebɣam, ad nsiyi ad awen-id-nawi kra n les images-ines, ad tent-partager, ḍelbeɣ-as i ubrid i win i ixeddmen leqdic-agi, leqdic icebḥen, ḍelbeɣ-as, nniɣ-as ma maɛlic ad awiɣ les vidéos-agi, yeqbel, espérons ula d tikkelt-akini ad yeqbel, xaṭer tura ad yili déplacement ad uɣalen Uqbu, anda mebla ccek ad d-tili tmeɣra tameqqrant zdat n l'APC, mebla ccek imi ahat ad d-yili, ɛla kulli ḥal, mu tella ara, mu tebda ara tmeɣra déjà zdat tɣiwant Buqbu, dinna i tella une placette d tameqqrant, d abrid, ɛla kulli ḥal, mais c'est une placette diɣenni icebḥen s waṭas. Donc, voilà, ad nesɛeddi kan akka quelques images, donc l'ambiance akini dinna deg unnar, j'espère ad telḥu, j'espère ad telḥu, voilà, attah, akka tt-id-tettwalim dakini, l'ambiance deg unnar n Bgayet, anda, donc, voilà, les images n facebook.com Oaqbu Fan Club. Donc, le titre-ines qqaren-as 100% Olympique Aqbu, akka tettwalim, d yiwet l'ambiance icebḥen s waṭas, u diɣenni d annar, d, amek i s-qqaren, d tafsut, d tafsut, bien sûr. Donc, le match n wass-akini ad yili yecbeḥ akken iwata. Ad nwali imi ara d-iɛeddi la caméra lǧiha n les supporters, win ixeddmen leqdic-akini d lɛali, mais ilaq ad as-fken ttawil, tarbaɛt n Uqbu, ilaq ad as-fken ttawil, ad tkecmen yid-sen bac ad ixeddem un travail dans de bonnes conditions. Voilà, donc, voilà, mazal ur tfuk ara temlilit, imi d-yeṭṭef ttṣawer akini. Voilà, d iswi wis, voilà, d iswi wis tlata. Malheureusement, voilà, d iswi wis tlata i d-wwi dakini Uqbu. Attan l'ambiance, ur d-yeṭṭif ara aṭas, yeṭṭef-d di lmatch i axir, ula attan l'ambiance, amek i tt-id-yewwi, donc, la page Facebook akini, 100% Olympique Aqbu, ilaq ad tettekkim deg-s. Donc, soit suivre, soit ami, soit, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Tlata yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ terbaɛt n Uqbu zdat l'USM Xencla, téléminit, donc tɛedda ɣer le prochain tour, bien sûr, les quarts de finale, akken teẓram. Timliliyin i d-yellan dima ass-akini, dɣa ad d-nawi Paradou tekkalifyi, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ zdat l'US Mustaɣanem. Donc, la JS Burǧ Mnayel i tilimini Magra, tilimini-tt tlata yiswiyen ɣer yiwen. Berwagiya nettat d Lexrub, Berwagiya tilimini-tt Lexrub. Timlilit la JS El Biar akked CRB, akken teẓram, tettwawexxer. La JS Sawra akked la JS Ǧiǧel ad ili azekka n wass n ssebt. Tella temlilit nniḍen n Cclef, donc ur ẓriɣ ara ma tfuk akkagi tura, normalement ad yili tfuk, xaṭer rnan les prolongations, ad nwali ɣer wanda i tewweḍ temlilit akkin i d-yellan diɣenni ass-akkin dima taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Donc, ad yili akkagi mazal, donc, mazal timlilit n Zawiya akked Ḥasi Mesɛud, mazal ur tebda ara. Donc, timlilit n Xmis Melyana i yeliminin la JSK. Donc, tilimini Cclef tikkelt akini, mbeɛd di les tirs au but, 3 buts à 1. Donc, d Cclef i yekkalifyin. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ beddemma akkagi le direct-agi pour marquer le fil, quand même, Aqbu texdem un grand match ass-akini, bla ccek, imahat ad d-tali ɣer la Ligue, donc ad d-tali ɣer la Ligue 2. Syinna, nettmenni-as ad d-tali ɣer la Ligue 1, et pourquoi pas. Ma d la JSK, akken teẓram, terza ar dihina ar Tunes, azekka ara turar dihina deg unnar n Rades, ad d-nuɣal leǧwayeh n 9, ma nessaweḍ ad d-nerregli, xaṭer ula d lmateryal-nneɣ yebda iɛeggu, ma nessaweḍ ad d-nexdem en direct, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun azekka gar la JSK akked l'Espérance de Tunis, u daɣen ad d-nuɣal ɣef temlilit akini. Ma d tura akkagi srid, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit akini n Uqbu. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen s Viber à 07 72 13 88 88, le Viber est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad wen-nsel d acu twalam i lmatch akini. Nekki akken walaɣ, Aqbu tesɛa un fond de jeu meilleur ɣef terbaɛt n la JSK. C'est la réalité. Amek i tturaren Uqbu, les attaques, amek i ttdafaɛen. Ziɣenni une note spéciale i uɛessas n Uqbu, aɛessas n Uqbu, aɛessas les bois, bien sûr, n Uqbu, i ixedmen, ileɛben yiwen le rôle ameqqran di temlilit-akini. Donc, voilà, iqerreɛ-d acḥal les attaques, d netta i d-iqerɛen aballon, d ayen yessawḍen imahat netta influé ɣef le résultat-akini n l'USM Xancla akk d Uqbu. I texṣer l'USM Xancla 3 yiswiyen ɣer ulac. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem, xedmeɣ-d srid akini beddemma. En hommage i terbaɛt akini n Uqbu, ma tebɣam ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ d akini yid-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-aɣ d akini srid, donc, voilà, surfet kan ad d-ssaliɣ une image bac akkenni ad neǧǧ tilufa, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yini d acu iwala. Ma tella la comparaison de la JSK, ma yebɣa ad tt-id-yini, y a pas de problème. Asawaḍ ɣur-wen, donc, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ l'image akini. Voilà. Non, non, non. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ l'image, le stade. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim, ma tebɣam ad tfélicitim tarbaɛt n Uqbu. Donc, asawaḍ ɣur-wen, donc, surfet-iyi, ad qeɛdeɣ kan l'image akini, ad xedmeɣ le Viber ad d-ibin. Le Viber, surfet-iyi, c'est un travail professionnel et en même temps, akken qqaren, c'est un travail professionnel en même temps. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Allô. Azul a Dda Muḥend. Azul, azul. Walaɣ dihin isem Lyas. Lyas, c'est ça, c'est... Allô. Oui, oui, d Lyas i d-yessawalen. Allô. Oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Akin selleɣ. Allô. Oui, oui, akin selleɣ. Ẓriɣ ara d acu lmuckil akini diɣen, d acu le problème i yellan. Selleɣ-ak-in a Lyas, selleɣ-ak-in imi d-tessawaleḍ. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, tselleḍ-iyi-d akka tura? D acu lmuckil? Allô. Oui, oui, tselleḍ-iyi-d neɣ ur d-tselleḍ ara? Allô. Allô. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, akin selleɣ nekkini, ah? Nekkini tura selleɣ-ak-d très bien, 5 sur 5. Eh ben, très bien. Twalaḍ tarbaɛt n Uqbu? Twalaḍ amek i turar? Ouais, ça fait... Exactement. Franchement, c'est un honneur ad nwali akkagi une équipe, c'est la Kabylie aussi qui émerge. Franchement, c'est vraiment un honneur. Absolument. J'espère ad kemmlen akkagi ɣef ubrid-agi. Ilaq ara, faut pas qu'en fait, parce qu'on a toujours l'habitude d'avoir akkagi des petites équipes qui montent mais qui disparaissent avec le temps. Oui. Les exemples ne manquent pas. Par exemple, l'équipe n At Dwala, l'équipe Iɛeẓẓugen, à un moment donné aussi. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Alors que tura wigad-agi, ilaq ad sɛun afud iǧehden, ad kemmlen, comme ça on aura l'appui, comme ça la JSK sera comme un réservoir en fait. On aura l'appui d'une autre équipe de la Kabylie en fait, qui va suivre aussi l'exemple de la JSK, inchallah. Absolument. Absolument. Voilà, même si que là aujourd'hui la JSK nous fait vraiment très mal, mais ça reste toujours notre club. Oui. ilaq akken qqaren, ad tt-nsupporti, xas akken ça nous fait très mal la situation-ines tura. Oui. Mais j'espère que normalement, inchallah, c'est un truc à iɛeddi. Qqaren-ak les grands ne meurent jamais. Absolument. Les exemples ne manquent pas, ma nwali le Milan AC, ma nwali les grands clubs disparaissent 3, 4 ans, 5 ans, 6 ans, ɛawden uɣalen-d, d ayen ara s-yeḍrun aussi i JSK. Absolument. Eh ben, d ayen i nettmenni. Voilà, c'est juste kan ilaq les supporters, il faut qu'ils soient patients, il faut qu'ad dduklen. Oui. Ilaq vraiment, dayen tura, en fait, tous les petits trucs, les petits différends, il faut les laisser de côté. Absolument. Derrière l'équipe-agi, inchallah, mazal 11 matchs. Oui. C'est des petits jeunes, même la pression, la pression, c'est D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Absolument. Voilà, donc, mada bina nettwali le stade yeččur, nekkni malheureusement, on peut pas, aql-aɣ di lɣerba, on peut pas marquer la présence di les stades. Mais on aurait aimé vraiment, on est de tout cœur yid-sen, inchallah, apparemment, ak qqaren ya Bouzidi, waqila, sliɣ, Oui. Daɣen. Absolument. Heddren akka, mais rien d'officiel, hein. Il y a des pages, il y a des pages qqaren c'est officiel, c'est officiel, netta, il n'y a rien de spécial, hein. Voilà. Après, voilà, j'espère que, de toute façon, ça va être un bon coach parce qu'il connaît la maison, yessen la mentalité du joueur algérien. Et en plus, c'est un entraîneur qui joue vraiment le bas du tableau. Donc, il sait les coulisses du bas du tableau. Donc, il verra comment ça se passe. Normalement, ça va y aller, inchallah. Inchallah, inchallah. Voilà. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas a Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Oui, oui, eh ben, très bien. Franchement, bɣiɣ ad k-cekkreɣ. Voilà, ar uxeddim i txeddmeḍ, franchement, ça fait plaisir. Ben, merci. Nekkni akkagi yellan di lɣerba, tessawaḍ-aneɣ-d irkelli les nouvelles, la JSK irkelli, franchement, ça fait vraiment plaisir. Eh ben, ula d nekki, ça me fait plaisir de le faire, hein, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà, kemmel akkagi deg ubrid-agi, même si avec le peu de moyens qu'il y a, mais franchement, tu fais un travail digne d'un professionnel. Eh ben, merci beaucoup. Je suis à la retraite, mais d'un professionnel sur le terrain, mais tura à la retraite, je fais ce travail en plus. Exactement. Voilà. Et ça fait plaisir. Franchement, ça fait plaisir. Et on espère, akken qqaren, on souhaite beaucoup de courage à l'équipe agi n Uqbu, inchallah, ad kemmlen ar zdat. Inchallah, inchallah. Et puis, il faut qu'ils gardent l'ossature de l'équipe. Il faut que l'année prochaine, inchallah, ad ɛawden ad d-alin. Je pense qu'ils sont en région, a Dda Muḥend. Eh, tura, l'interrégion, tura, ad d-alin la Ligue 2, umbeɛd la Ligue 2, ad d-alin la Ligue 1. D'après ce que je connais, nekkini, hein. Voilà. Ah, très bien, très bien. Voilà. De toute façon, bon, c'est une zone industrielle, je pense que ça, on a reconnu, les promoteurs à côté vont les prendre en charge, inchallah, ils vont persévérer dans leur équipe, inchallah. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Normalement, mais voilà, azekka ad nerbeḥ di Tunes, a Dda Muḥend, je vais donner un pronostic 1-0 i JSK, ad nerbeḥ par penalty, ma yebɣa Rebbi, inchallah. Inchallah, ma yebɣa Rebbi. Ẓer belli i Tunes, yeḍra-d, ussan-agi ḍran-d aṭas iɣeblan i l'Espérance de Tunis, atna dans la tourmente, hein. Tamezwarut, sɛan un joueur-nsen, il a été suspendu 3 mois neɣ 6 mois par la CAF à cause d'un problème, une indiscipline, quelque chose comme ça. Atna xedmen-d un communiqué fell-as. Plus diɣenni, le dernier match contre le, amek i s-qqaren, l'Étoile du Sahel. Terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Mais il y a eu des incidents. Il y a eu des incidents, mbeɛd atnad, ça ne va pas. Ça ne va pas, lmuhim, ça ne va pas. Xaṭer, waqila, des joueurs ttewten. On espère que ça va les déstabiliser. Voilà, justement. Justement. Franchement, ça va la défaite. Rbiḥen ara s lleɛb, kini walaɣ le match, franchement. Oui, oui. Ulac, ils ont rien présenté en face, jusqu'à malheureusement. L'attaque, txuṣṣ l'attaque, elle n'a pas de fond de jeu, absolument. Twalaḍ gar-as akked Uqbu, gar-as d Uqbu, Aqbu, sɛan des attaquants, ssnen i weqt i ttaṭakin, ssnen i weqt i ttawin, ils sont solidaires pas gar-asen, deg wacu walaɣ Aqbu rebḥen, c'est ça une équipe. C'est que un attaquant, ur yekkat ara ad d-yawi kan le but netta. Ma iwala ameddakel-is yezmer ad d-yawi le but, ilaq ad s-yessiweḍ abalun. Nekkni remarqué di la JSK, malheureusement, il y a souvent l'individualisme iɣelleb ɣef le travail collectif. D wagi d lmuckel ameqqran. Dda Muḥend, wagi d lxedma n l'entraîneur Dda Muḥend, ça prouve que j'ai rien contre Hadji, ça reste respecte en tant que professionnel, tout ça. Oui. Mais franchement, Dda Muḥend, on n'a pas d'entraîneur. C'est pas l'entraîneur qu'il faut pour la JSK. Absolument. Et il est dépassé par l'événement. La JSK, ça reste un très grand club, Dda Muḥend, ilaq un grand entraîneur. Ilaq un entraîneur d'envergure. Absolument, absolument. Voilà, ma twalaḍ keččini, les joueurs, une équipe qui n'a pas de fond de jeu, des joueurs, voilà, franchement, nesɛa des très bonnes individualités, a Dda Muḥend, oui, mais elles sont vraiment mal exploitées par l'entraîneur. On n'a pas d'entraîneur, il faut le reconnaître. Oui, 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 c'est une réalité. Voilà. C'est une réalité. Sans akken qqaren, sans rentrer en conflit avec la personne Hamdi elle-même, oui, mais quand tu vois que, bon, ça fait, il a coaché deux matchs, il a marqué six buts, zéro but encaissé, il a libéré les joueurs, les joueurs, ils avaient la joie de gagner. Oui. Franchement, ouais, il a joué 15 matchs, non, 16 matchs, non, acḥal ayagi tura, bismillah. Il n'y a pas cette joie, en fait. Il a gagné un match en championnat contre Chelghoum Laïd, difficilement, non. Absolument, absolument. Non, c'est ça. Si j'étais à sa place, si j'étais à sa place, je vais démissionner de Rocky Dreamer pour, si JSK, publiquement, franchement, c'est ça, logiquement. Eh, mais nutni qqaren-ak d les professionnels. Ur ttinin ara les sentiments akini anda. Akka akk, ils sont tous comme ça, hein. Kini nekk ruḥeɣ-d, un contrat, c'est pas moi le fautif. Efk-iyi-d idrimen-iw bac ad ruḥeɣ, ma ulac ad ruḥeɣ, la FIFA ad yi-d-terr idrimen-iw. C'est comme ça. Et le problème, a Dda Muḥend, oui, il faut qu'en fait, il faut qu'un entraîneur médias pour coacher la JSK, il faut qu'il comprenne une chose, la JSK, c'est pas un club comme tous les clubs. Absolument. Un club, a Dda Muḥend, anda nekkini, je connais des personnes di tmurt, c'est des personnes âgées, 70 sna, 80 sna, ma texṣer JSK, a Dda Muḥend, ur tetten ara imensi. Ula d ṣṣeḥ. Eh, non, ttemlileɣ-ten-id, ttemlileɣ-ten-id dagini, i temdint n Tizi Uzzu, ya, dagi, la ville de Tizi Uzzu, ya, ula acḥal i d-mlaleɣ, leɛbad meqqren, lɛal, c'est des accros n la JSK, ma texṣer, ma tella yir lḥala, nutni atna di yir lḥala. Qqaren-iyi-t-id. Exact. Voilà. Exactement. Donc, qui comprennent ça, nekkni mačči, avec tout respect, avec tout le respect pour les autres clubs, le CRB, le Mouloudia, l'USMA, mais la JSK, c'est un club exceptionnel. C'est un club, pour venir travailler, il faut vraiment, attention, l'histoire du club, il faut vraiment venir avec un amour, un club, mačči pour du business. Le business, dans d'autres clubs. Wagi, c'est un club patrimonial. Franchement, c'est très compliqué, le club. Absolument. Absolument. Même l'entraîneur Sidawin, l'entraîneur Sidawin, ama d lebɣi, c'est un entraîneur peut-être à la région, i axir, parce que iḥemmel le club, nnas, nekkini, personnellement, je vais en parler mbeɛd. Llan quand même des entraîneurs ɣur-neɣ, neɣ ad d-awin un grand professionnel. Un grand professionnel, mais diɣen un grand professionnel, tzemreḍ ad d-tawiḍ yiwen d aṛumi neɣ ayen, ad t-id-tawiḍ ar dakini, le milieu footballistique ɣur-neɣ yuɛer. Mačči am win l'Europe. Donc, il ne va pas s'adapter. Netta s yiman-is, il ne va pas s'adapter. C'est pour ça ilaq yiwen n tmurt, n dakini. Ma d lebɣi, llan, ben, yella Fergani, yella Mennad, yella aṭas n wid yellan. Ugar-asen yella yiwen, ur t-id-ttaddren ara, pourtant, nekki, là, je vais profiter bac ad t-id-iniɣ, Ayt Abdelmalek. Yesselḥa le Soudan, atan Soudan, malheureusement, tekker lgirra dinna, mais wala d-yessuli tamurt-nni. D netta i yeṭṭfen pratiquement la fédération, la formation, ayen d netta. Ama d lebɣi, ils vont essayer de voir avec lui, balak il va apporter un plus, ur ẓriɣ acu, ur ttarran ara ddehn-nsen ar warraw n tmurt. Voilà. Bon, je suis entièrement d'accord avec Dda Mohamed. Il suffit juste de voir les statistiques de la JSK. Oui. Ad twaliḍ combien de titres que la JSK a gagné, waqila 26 titres, neɣ, 27. 27, voilà, 27. Nekk d Dda Muḥend, la majorité des titres que la JSK a gagné, elle les a gagnés par des entraîneurs de la région. Absolument. Ad twaliḍ Ǧaɛfar Harun, ad t-yerḥem Rebbi, twalaḍ. Ad twaliḍ Mḥiddin Xalef, il a ramené combien de titres pour la JSK? Absolument. Ad twaliḍ, je sais pas aussi, waqila, Mouidja, parce que Nordin Saɛd, ad t-yerḥem Rebbi, je sais pas s'il a gagné des titres aussi avec la JSK. Mais la majorité des personnes qui ont gagné des titres, Moussa Saïb, il a gagné un titre avec la JSK. Absolument. C'est des enfants du club i d-yewwin la majorité sur les 27 titres-agi. Balak, astaɣfir Rebbi, balak une vingtaine de titres, les enfants du club i ten-id-yewwin. Absolument. Absolument. Voilà. Oui, donc, il faut penser à ça. Voilà. Tura, on espère que Mobilis-agi, elle va vraiment travailler dans abrid le club. En fait, il faut tebɛed l'identité du club. Oui, oui. Tebɛed vraiment, ilaq ad tebɛed, il faut qu'elle se renseigne en fait sur l'identité du club. Oui. Et surtout, Dda Muḥend, le plus important, il faut qu'elle mette des personnes qu'il faut deg umkan-nsen. Voilà. Il faut pas, ilaq ad d-awin des opportunistes, neɣ des demandeurs d'emploi, neɣ des Oui, oui, oui. C'est pas pour... Ma yella i d-awin yiwen si Touggourt, il est compétent pour être président, merḥba. Voilà. Absolument. Pourquoi pas, bien sûr, pourvu qu'il mène le club vers le succès. C'est ça le problème. Exactement, exactement. On veut plus d'opportunistes, on veut plus de gens qui viennent à la JSK pour leur intérêt personnel. On veut vraiment voir le club, là, Inch'Allah, dans 4 ans, dans 5 ans, voire dans 10 ans peut-être, il aura la même dimension du club européen, Inch'Allah. Pourquoi pas, hein ? Absolument, on a tous les moyens qu'il faut, hein. Absolument. Inch'Allah. Voilà. Voilà. Tanemmirt-ik a Lyas. Franchement, plaisir. Ad ǧǧeɣ kan i wiyaḍ a Dda Muḥend, ma akka di lwad d-isiwlen. Tanemmirt. Encore une autre fois, mes félicitations pour Aqbu. Inch'Allah, ad kemmlen ar zdat. Inch'Allah. Inch'Allah. Surtout, Inch'Allah, ad d-nawi la qualification azekka si Tunes. C'est bon pour le moral, c'est bon pour les joueurs et c'est bon pour le club aussi, hein. Et puis, absolument. Voilà. Absolument, pour éviter la relégation. Tanemmirt a Lyas. Exactement. Merci beaucoup. Bon week-end à toi. Bon week-end à toi. Oui, tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, bon courage. Slama, saha, slama. Tanemmirt i Lyas, bon week-end. Kečč tura yebdu le week-end, nekkini tura ifuk le week-end. Voilà. Donc, ẓra ma yella wi bɣan ad d-isiwel, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Voilà un message de Saïd. Voilà Saïd Yadaden, mselxir a Saïd, azul, ɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ṣaḥ lɛid-nwen, wid yettsuɣun ur t-id-nniɣ ara, walaɣ Nabil Pro yenna-d, heddrem s teqbaylit, la ɣaleb nhedder tiswiɛin s teqbaylit, tiswiɛin s trumit, tiswiɛin cwiya cwiya, ad nuɣal ad nhedder kan s teqbaylit, ncallah. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit akini n Uqbu, donc, timlilit i terbeḥ terbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, terbeḥ, donc, akken teẓram, 3 yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM Xancla, tɛedda ar weḥric i d-iteddun n teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie. Donc c'est une performance, surtout yeɛni les qualifications-ines, avec toujours, tewwi-tent-id akk zdat trebbuyaɛ, la Ligue 1, di les 32e, 16e et 8e, voilà, Aqbu, donc xedmen ṛṛay-nsen, tarbaɛt n Uqbu texdem ṛṛay-is. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Saɛid, azul a Saɛid, lɛeslama-k. Ala, selamek a Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik ula kečči. Ça va, labas. Semmeḥ-iyi ad d-awiɣ, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥit, lḥemdulillah. Ṣaḥa lɛid akk i widak i d-isellen akkit. Ṣaḥa, merci. Ay tsemḥeḍ ad d-awiɣ la caméra bac ad tt-id-plasiɣ dagini, xaṭer aql-i ur ttuɣ ur d-plasiɣ la caméra. Dqiqa ad d-uɣaleɣ. Dqiqa ad d-uɣaleɣ. D'accord. D'accord, aql-i ttṛaǧuɣ. Dqiqa kan ad d-awiɣ la caméra. Ur bniɣ ara ad xedmeɣ srid akka, ad iṭewwel, anna, c'est pour ça ur d-plasiɣ ara la caméra dagini. Tura ad tt-id-nplasi, ad nehder s Saɛid Yaddan, la selamek, g At Wertilan i d-tsawaleḍ, c'est ça, ur ɣliṭeɣ ara. Ur ɣliṭeɣ ara. Voilà. Donc, rajit kan ad ṭṭfeɣ, ad captiɣ le, dqiqa. Un instant, un instant, surfut-aɣ. Voilà. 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 Normalement, akkagi tura, neṭṭef-d Saɛid, ata dagini. C'est un peu, amek i s-qqaren, amateur, mais nxeddem matériel, mačči d TF1 nekkni, ha? Ilaq ad nemsefham. Voilà. Oui. Un instant. Non. Rajit kan. Dqiqa bac ad nehder à l'aise. Tfehmeḍ, a Saɛid? Ouais, ouais, d'accord, d'accord, je comprends. Dqiqa. Voilà. Hata Saɛid, notre ami. I d-tettwalim akka dagini tura, d acu kan, ilaq ad kkseɣ ayen tagina, la dernière émission, c'est JSK US Maniqal i d-prépariɣ. Donc, voilà. Hada ya Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid. Aya, tura nezmer ad nehder. Allah yesselmek, oui. Voilà. Ihi. Bon, akina, la première des choses, akina, mebrouk i Uqbu, l'Olympique d'Aqbu, pour la qualification. Oui, oui. Nefreḥ mliḥ, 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 personnellement, ki ferḥeɣ mliḥ, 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 xir Allah, i ferḥeɣ. Oui. Deuxièmement, mebrouk i Boualia, ncallah, félicitations, bac ad iruḥ Saint-Étienne, ncallah. Oui. Amek ar wanda? Ur tt-sliɣ ara tagi. Saint-Étienne, Saint-Étienne. Mais rien d'officiel, ur ɣ-d-ssawalen les informations akka à gauche à droite. Il faut pas, a Saɛid. Akka ki nufa, c'est-à-dire, nufa deg lheddaf, nnan deg lheddaf. Non, non, lheddaf, bɣan ad t-awin. Bɣan ad t-awin, mais mazal, mazal, a Saɛid, a Saɛid, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Voilà. Efk-d le point de vue-inek ɣef wayen i d-nhedder. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah ad t-awin. Ncallah ad iruḥ. Ncallah ad yenǧeḥ di lɛamaliya-agi u ad iruḥ, ncallah. Qra félicitations, yenna-ak, asmi ara, win, amek akken, xelli Zid, ad semmiɣ Buzid. Tura melmi tewwin, bien sûr, ad nehder fell-as. Mais ad s-nefreḥ, c'est normal. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Nniɣ-ak, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Le fait, Saint-Étienne, elle s'intéresse, l'US Tunis, elle s'intéresse, ça prouve que c'est un grand joueur. Oui, oui. Voilà. I tura, ass-nni i t-id-issufeɣ akken Ḥemdi, ass-nni i t-id-issufeɣ contre l'UST, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ mi t-id-issufeɣ. Un meilleur joueur, issufeɣ-it-id. Oui, tura, d acu ara k-d-iniɣ, tura le sujet n wass-agi, ǧǧiɣ kan i lferḥ-nneɣ. Ǧǧiɣ kan i lferḥ-nneɣ, ur ɣ-tteffeɣ ara les sujets nniḍen. Ncallah. Asmi ara tawin ad nehder. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli c'est un meilleur joueur. C'est un meilleur attaquant. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, aya. Mačči ḥaca netta, dɣa ula nekki. Ass-agi, sliɣ sɣur gma-s n Nezla, Gma-s n Nezla yessawel-iyi-d ass-agi nqeṣṣer, yenna-d ata gma-s, il a repris d'après lbiɛ, tura, d acu ara k-id-iniɣ, gma-s qqaren-as Yeḥya, j'espère, yenna-d atan il a repris, ɛla kulli ḥal, mais mazal, bien sûr, wid n Nezla diɣenni, yezmer ad yuɣal un grand joueur, voilà. Ncallah ad yuɣal uma netta, ncallah, ncallah ad yuɣal c'est un grand joueur uma d winna, ad yuɣal c'est un grand joueur. Mais diɣenni a Saɛid, mais a Saɛid, ncallah ad tkalifier. A Saɛid, ad uɣalen grand joueur, ad ruḥen ad ǧǧen la JSK. Terwi diɣenni. Inna, atan ad d-awin lfayda ɣer la JSK. Ah, acu ad d-awi? Ilaq ad tqelleb diɣenni les joueurs nniḍen anda ara d-awi. Wagi. Ad d-awin lfayda, ad d-awin lfayda la JSK. Nniɣ-ak, ncallah, ad rebḥen contre la Tunisie, ad d-awin la qualification la Tunisie. Oui. Au moins, au moins, ad ṭillen i widak-nni i yeddiplasin ɣer la Tunisie. Le bon nombre-nni, le bon monde-nni i yeddiplasin ɣer la Tunisie. Absolument. Wa iruḥ di lkar, wa deg taxi, wa di l'avion, wa kul yiwen deg wacu iruḥ. Wa yusa-d deg Fransa, wa yusa-d deg Belgique, wa deg Marikan, wa deg Kanada. Oui. Ncallah, ad d-awin la qualification i wudem, au moins, au moins, i wudem n widak-nni ddiplasin akkenni. Ad uɣalen ferḥen, voilà. Ad uɣalen ferḥen. Voilà. Eh ben, très bien. Ad ferḥen akk, nihni ad ferḥen. La JSK ad ferḥen, nekkni ad nefreḥ. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Ncallah. Voilà. Akka ihi, a Dda Muḥend Saɛid, ihi, akka zeɛma yella ḥedd i yebɣan ad d-yessiwel, ncallah, d lɛid-ayi-nni, parce que d lɛid, win yebɣan ad d-yehdu lɛid, ncallah. Ncallah. Tanemmirt, ṣaḥa. Ad d-hedhuɣ akk lɛid i la Kabylie, akk akken ma llan irkelli. Voilà, akken ma llan, les supporters n la JSK akk akken ma llan, les joueurs n la JSK akken ma llan akk, la direction-nsen, wala wakken-nni, ṣṣarwan-aɣ lḥif, mais maɛlic, ar ɣas. Maɛlic, voilà, maɛlic. Lɛid-ayi-nni. Voilà. Lɛid d lɛid. Lɛid-ayi-nni. Voilà. Absolument. Pour les joueurs, akk daɣen, pour le staff technique daɣen, akk, ncallah, kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir, ad nferḥ yis-sen, u ad ferḥen yis-neɣ, u xlaṣ, voilà. Tanemmirt a Saɛid. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya. Ẓriɣ, neɣ ẓriɣ llina la vidéo-nni d-xedmen akkenni, mi tewweḍ akkenni ɣer Medduḥa, ẓriɣ la vidéo-nni. Ah oui. Am kul ass xeddmeɣ daɛni. Am kul ass xeddmeɣ daɛni, tenwiḍ ḥaca tinna, am kul ass, d ayen ccɣel-iw. Neɣ akkenni vidéo-agi, c'est-à-dire, tin ẓriɣ ṣṣbeḥ-agi, neɣ temsaɛet, tin ẓriɣ ṣṣbeḥ-agi kan. Wama, à chaque fois ma txedmem la vidéo, ẓerreɣ-tt. À chaque fois. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Eh oui. Voilà. Xeddem kan j'aime au moins, hein. Akken daɣen, ay abrid ttun medden. Tanemmirt. C'est-à-dire l'ancien route-nni, voilà. Oui. Ɣaban-nni win Ḥaruz Ajekkerwa neɣ d akken. Oui. Eh ben. C'est bien, c'est bien. Wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i lxedma txedmeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛan Rebbi, ncallah, ad k-iɛan Rebbi, ncallah. Jmaɛin, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bye bye. Aya, bslama, bslama a Saɛid. Tanemmirt i Saɛid, i Adaddan, deg At Wertilan, i d-yekka yid-neɣ, tanemmirt-inek a Saɛid. Ata wa ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid, nxeddem-d srid akini, ɛla ǧal terbaɛt Buqbu. Donc, i irebḥen, i qualifiyen, donc, nenna-yas ad nexdem srid akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ nxeddem-d srid akka spécialement imi terbeḥ terbaɛt Buqbu zdat l'USM Xencla, 3 yiswiyen ɣer ulac, tqualifié. Donc, nenna-yas ad nexdem srid akini wid iwalan le match i d-iɛeddan di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, win iwalan le match, ad ɣ-d-yini d acu iwala. Nekkini tella quand même yiwet une fausse note i walaɣ, yiwen umyurar, yiwen umenṭag, donc, n Buqbu, ur ilaq ara ad tt-sxedmen, llan kra n yimyuraren xeddmen, ttawin des avertissements gratuits. Ur ssinen ara lqanun, ya ur sen-id-tuqiɛ ara. Wakini d Buzra Fuad, yewwi-d kan iswi, iruḥ iɛerri iman-is, yekkes-d atriku-ines, yekkes la tenue-ines, yekkes-it, yewwi-as-id un avertissement. Xas tferḥeḍ, c'est pas l'occasion bac ad tekkseḍ ayen at le maillot-inek, le maillot, ur ilaq ara ad t-tekkseḍ akkenni, parce que yettawi-d un avertissement. Imaginons tura, waki d l'avertissement. Ad s-rnun un avertissement i prochain match, ama i championnat, ama, umbeɛd Aqbu ad tɛeddi arma d les demi-finales neɣ la finale. Iba ur yetturar ara, axaṭer suspendu. Deux avertissements, c'est une suspension. Ma yesɛa déjà un avertissement, le match i d-iteddun ur yetturar ara, axaṭer, voilà, deux avertissements, une suspension. Lweqt ideg imahat tarbaɛt-is ad tiḥwiǧ di le prochain tour ara turar terbaɛt n Buqbu. Acu ɣef ara tekkseḍ le maillot? Tinna, c'est une faute i xeddmen kra n yimyuraren di la JSK, xeddmen-tt. Malheureusement, ttawin-d des avertissements gratuits. Ur ilaq ara ad tt-xeddmen. Acu nniḍen, acu nniḍen, acu nniḍen, les fumigènes. Les fumigènes, c'est interdit. Acu ɣef i ten-interdit? Parce que tzemreḍ ad tesderɣleḍ yiwen, tzemreḍ ad tesserɣeḍ yiwen. En plus de ça, wid i ten-yessexdamen ẓran belli ad d-awin un avertissement i terbaɛt-nsen. La JSK xeddmen-ten. Xeddmen akka les fumigènes akkenni. Ay ɛemmi, c'est une forme de sabotage. Ur ilaq ara les sabotages am wikini ad d-ttilin, axaṭer ad tettwaxeṭṭi terbaɛt s 3 imelyan, 6 imelyan, 10 imelyan. Trois avertissements, atan 19 melyun d idrimen, plus un huis clos. Hata amek i ḍerrunt tlufa. Iwami ara txeddmem les fumigènes ma yella teẓram ad d-yawi un huis clos i terbaɛt-nwen? Umbeɛd ad teqqarem acu ɣef huis clos, acu ɣef akka tettwaḥqer terbaɛt-nneɣ, lweqt ideg llan kra n yimferǧen ttikin di tussiɣt-nni. Ǧǧut les fumigènes tranquille. Ruḥet ad walit, walit tmura iṛumyen, tmura irebḥen akken qqaren imezwura-nneɣ. Walit amek i tturaren, amek i xeddmen leqdic-nsen d azedgan sans problème. Voilà, d imferǧen, ad ruḥen ad ḥeḍren, ad ɣennin, ad ɛeggḍen, ad ceqqren, ad ḍsen, xas ad ḥeznen, mais c'est comme ça, c'est le football, c'est la loi du sport. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Asawaḍ ɣur-wen, mazal ad rnuɣ kra, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ar Viber 07 72 13 88 88, asawaḍ ɣur-wen. Les réactions-nwen, elles sont les bienvenues. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-nneɣ, mbeɛd imi terbeḥ terbaɛt n Uqbu, aql-aɣ neqqim-d yid-wen. Ad d-ɛiwdeɣ kan, ass-akini llant-d temliliyin n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda Paradou tekkalifyi, mbeɛd imi terbeḥ, donc, yiwet terbaɛt n Mustɣanem, sin yiswiyen ɣer yiwen. L'Olympique Boqbu terbeḥ l'USM Xancla tlata yiswiyen ɣer ulac, tekkalifyi. Terbaɛt n Burǧ Mnayel tilimini Magra, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Berwagiya tilimini Lexrub, yiwen yiswi ɣer ulac. Mazal timlilit n la JS Lbyar akked CRB, d timlilit yettwawexxren. Azekka ad d-tili temlilit n la JS Sawra akked la JS Ǧiǧel, azekka ara d-tili. Ma d timlilit nniḍen, timlilit n Cclef, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad tt-id-ssaliɣ dakini, tuɣ ur tt-markiɣ ara. Cclef nettat akked Skaf Lexmis, c'est difficilement i tekkalifyi terbaɛt n Cclef zzaf n Skaf Lexmis i yeliminin la JSK, akken teẓram, tilimini-tt Skaf Lexmis, tilimini la JSK. Ass-akini, Cclef difficilement i tekkalifyi zdat terbaɛt-agi n Skaf Lexmis, s tlata yiswiyen ɣer yiwen di les tirs au but, hein. Rnan les prolongations, u akken ur tessaweḍ ara Cclef ad tesseɣleb, d ayen i d-ibeggnen belli tarbaɛt n Skaf Lexmis teṣɛeb quand même, tetturar mliḥ. Donc, tilimini Skaf Lexmis, tilimini-tt Cclef. Voilà d acu ara d-nini kan ɣef temliliyin n wass-akini n la coupe. D acu nniḍen, bɣiɣ kan ad xedmeɣ un petit message i yiwen yettestinyin dihina, Tizi Wezzu. Kini, wayeḍ diɣen i Hacmi Ben, d acu ara wen-iniɣ, amer lebɣi, amer lebɣi, ticki ur n-teɛǧib ara unuccan-nneɣ, ur ttruḥet ara ɣur-s. C'est tout. Ayen nniḍen, kul yiwen il est libre. Ma d wiyaḍ, wid i ɣ-iḥemmlen, akken t-id-nniɣ zzman, anda yella leqder nettwaqader, anda ulac ur neṭṭamaɛ ara. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ. Donc, walaɣ Tizi Wezzu-nni, surtout, yiwen yestenya Tizi Wezzu, s-iniɣ, amer lebɣi ur tettruḥuḍ ara la chaîne-nneɣ, u amara, axaṭer truḥeḍ-d avec une mauvaise intention ɣur-neɣ. Voilà, mebla ma ddreɣ-d akkit wid iɛeddan akkit uqbel i d-yekkaten deg-neɣ, nekkni mazal nettkemmil lxedma-nneɣ professionnelle, yiwen yessaweḍ am mi ula ixdem-d yeɛjaba, ixdem-d un live i les toilettes-ines, bac ad iwet, ad iḍegger yiwen lekdeb, ḥaca Rebbi, zdat Rebbi ara t-ixelleṣ. Iwami akkit wayakini? Iwami? Yeɛni, c'est extraordinaire. Yiwen ad yessiweḍ ad yexdem un live i les toilettes-ines bac ad yeṭṭef la photo-inu, ad tt-id-yesɛeddi. Hata wakini akka, wakini akka, wakini. Ar wanda ssawḍen yimdanen, lkerh-nsen i izedɣen ulawen-nsen, c'est malheureux. Donc, waki tura n Tizi Wezzu-yaki, yezmer lḥal d netta, yezmer lḥal d yiwen am netta. Henniwteɣ, henniwteɣ, kul yiwen yeṭṭef abrid-is, voilà. D aya kan ara d-iniɣ, nettkemmil, wi bɣan ad d-yessiwel asawaḍ ɣur-wen, ad rnuɣ kra, ad d-qqimeɣ kra. Vos réactions sur Viber 07 72 13 88 88. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tawim awal, s ttawil n Viber 07 72 13 88 88, ɣef temlilit-agi n Uqbu akked temlilit n la JSK azekka, ara d-yilin gar-as akked l'Espérance de Tunis, deg unnar n Rades di Tunes tamaneɣt. Donc, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil. Aṭas les pages i d-ittawin ɣef terbaɛt n la JSK i yeqqaren c'est officiel, Ḥemdi iruḥ. Même kra n ineɣmasen wwin-t-id akka, dayen, bye bye, et cetera, et cetera. Diɣenni, llan wid i d-yeqqaren dayen Buzidi ad iruḥ, tegzem, teddez, tebrez, i t-id-ittawin kra les pages ad ak-inin officiel, officiel, ad ak-inin rasmiyen, s taɛrabt rasmiyen, d Buzidi dayen, imsefham, et cetera, et cetera. Pour le moment, ulac deg-s akk wayakini. Ulac, ur d-yeffiɣ walu iṣeḥḥan ɣef wayakini s wudem unṣib sɣur la JSK. C'est pour ça, ur ttamnet ara, llant kra les pages spécialisées di lekdubat. Lekdeb, ilaq imdanen ad ẓren belli lekdeb, Rebbi yettsemmiḥ kul ḥaǧa. Kul ḥaǧa yettsemmiḥ-itt. Ḥaca lekfer akked d lekdeb. Wi ur ten-yettsemmiḥ ara. Yiwen ad iskiddeb ɣef wayeḍ, ur ilaq ara. Ad iskiddeb ɣef lḥaǧa bac ad yessiweḍ ɣer lmerɣub-is, yekkac ḥaǧa, ur tt-yettsemmiḥ ara. Ad yettwaɛaqeb fell-as. Di ddunit, di laxert, llan kra ttxelliṣen ɣef lekdubat-nsen di ddunit, ad iskiddeb, ad yettwiṭṭef di ddunit, ad ixelleṣ, wama tura di laxert. U diɣenni kečč ad teskiddbeḍ ɣef yiwen, ma yedɛa-yak, ad k-teṭṭef, ma yedɛa-yak, Rebbi ad t-id-yeqbel. Ttḥadarut, ur skiddibut ara. Ḥaca lekdeb i diri di ddunit. Axaṭer lekdeb, ad tesseblisiḍ yiwen s lmus, ad iruḥ ad idawi, ad s-xedmen l'opération, ad yeḥlu. Y a pas de problème. Ad tewteḍ s uqerruy, ad tewteḍ s udebbuz, ad takreḍ, ça se répare. Mais lekdeb, ça se répare pas. Acuɣef? Lekdeb, axaṭer yetteddu. Imi ara teskiddbeḍ, ad yeɣli ɣer umeẓẓuɣ n yiwen, ad k-yamen, ad t-yawi wayeḍ, wayeḍ ad t-yawi wayeḍ, wayeḍ ad t-yawi wayeḍ, umbeɛd xas kečč ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ, wellah ar ziɣ ar xaṭi, wellah ar ziɣ ar d lekdeb, ayen i yi-d-nnan ar d lekdeb fell-ak, mi ruḥ ilaq ad d-tjemɛeḍ akk wid imi tessawḍeḍ, wid tessawḍeḍ, tessawḍeḍ ar wayeḍ, et ainsi de suite. C'est très important. Par exemple, ma ara nekcem même dans le domaine de la religion, bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha-nwen ɣef yiwen. Wid ikeffren, acuɣef, acuɣef? Axaṭer skaddben ula ɣef Rebbi sebḥanu. Skaddben, as-qqaren Ɛisa ɛalayhi ssalam d mmi-s n Rebbi. D lekdeb ameqqran. Alors, leḥwayeǧ akini ilaq ara ad teskiddibem, Rebbi ur ttsemmiḥ ara leḥwayeǧ akini, ttḥadarut iman-nwen, lekdeb ur t-ittsemmiḥ ara Rebbi. Ɣef wayakini, ula di lfutbol deg winnat, ad d-tessufɣem lexbar, flan atan ajwar dayen ad t-serrḥen, ad t-stixren, ad t-uqmen. Même netta ad yaweḍ ad iɣer deg uǧurnan, ad iɣer deg Facebook, neɣ ad yetqelleq, ad yehlek. Ad yehlek, imagine ad iwali une information ɣef 10 n yiḍ, ur yezmir ad ikontakti yiwen pour confirmer ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, iḍ kamel ur yeggan ara. Donc, tixrut i lekdubat. Llant kra n les pages meɛrufit, yiwet teqqim acḥal, teqqim ur tbeddel ara, tayeḍ tuɣal-d melmi kan, tuɣal-d, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ttheggiɣ-as uyenki, ay xaṭer ad tt-id-feḍḥeɣ, ad d-feḍḥeɣ win i tt-ixeddmen diɣenni, ad t-id-feḍḥeɣ, ay xaṭer ur ttsemmiḥeɣ ara. Rebbi ur yettsemmiḥ ara lekdeb, nekk ur ttsemmiḥeɣ ara lekdeb. Lekdeb i d-iger fell-i, ur s-t-ttsemmiḥeɣ ara. Ilaq ad t-iẓer akkagi. Di ddunit, di laxert, ur s-ttsemmiḥeɣ ara. Ay xaṭer lekdeb, a wen-qqareɣ, Rebbi ur t-ittsemmiḥ ara, wa ma adraka, ad t-id-iniɣ s taɛrabt, nekkini, amek ara s-t-semmḥeɣ, lekdeb i d-iger fell-i. Voilà, surfet-iyi, balak ffɣeɣ un peu di le sujet, mais ilaq leḥwayeǧ-akini ad tent-id-nuqem, ay xaṭer ttwaliɣ di la page Facebook, ay nnas, dayen wwin Buzidi, wwin-d akka, wihna, wihna, pour, bac ad manipulin, dayen teddez tebrez, ad d-awin flan, u xlaṣ. Ur ilaq ara, ur ilaq ara leḥwayeǧ-akini. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ma nezmer ad s-nini akka, neɣ srid akini, ad d-nini bravo i l'Olympique Boqbu, yekkalifyin, irebḥen, d yiwet terbaɛt i d-ibeggnen belli tesɛa un fond de jeu, belli tturaren imyuraren-nnes, il y a une solidarité gar les joueurs, d ayen i ixuṣṣen la JSK, malheureusement. Nettmenni ad tkemmel mliḥ akkagi, la qualification tewwi-tt-id, ad d-tali à la Ligue 2, donc l'accession tewwi-tt-id. Ad s-nini mebruk i terbaɛt n Buqbu, ncallah ad neḥḍer i tmeɣra ara xedmen, mbeɛd mi ara ifak akkit zzḍiḥ akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.